Video yathu ya lero tionesana mmene tingasinthire nyimbo yonera kuti ikhale yomvera opanda kugwiritsa ntchito application aliyese. Ndemosala nthawi tatene tionseni tumatani. Ndechomwe mmene akuchita ndikupita ku my files kapena file manager amene muli nayo phone mwanumo. Ndeti segula wangayi my files. Kenako ndipitano ku folder kumene kuli nyimbo yangayo. Ndi nyimbo yake ndi tipanga play. Kenako tipanga just once. Ndemene mukuyoneramu iyi ndi video ndifuna kuti ikhale yomvera. Ndechomwe timachita ndikungoyipanga hold. Kenako ndipanga pali madoti atatu. Kenako linemo. Kenako apalemba kuti yalipira kuti gospel pamene pandimene pamakhala title ya nyimbo imene mukupangayo. Ndi kumapita kumakhala .mp4 inoyengo just ni follow muike free kuti ikhale .mp3 ku center file extension. Kenako tipanga apa pali name. Kenako change. Zikatero lumene mukuyolera nyimbo apa pai ikuonekano ndi icon yomvera. Sonza kuti kaipanga click chonchi ndikuti tipanga just once. Zikatero tozimakhala zatheka. Basit kupanga kwake ndi kumene koko. Ndengati mufuna kuti mavideo zingati amene wawa asamakuphonye osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yosatira.